Ang tagal na bakante, tapos ngayon sulit eh. Light! Pasok, pasok! Pasok, pasok! Parang nakakalim ba? Ito na. Baba, baba! Pasok na! Pasok, pasok! Yun! Pasok, pasok! Day! Pasok! Hindi kami video. Baka na kita. Go! Pasok, pasok! Ayan. So, ito ay pang limang ibon na natin. Ito na pa tayo ng tatlo. Six, 4, 3, 9, XL. Send. Right, go, go, go. Alright. Thank you, Lord. Thank you. Tatlo na lang. Thank you, thank you.